Enggak. Oke guys, bersama Ucun kita unboxing ini habis beli rak di toko di pabrik Olimpik langsung guys, yang pik Olimpik. Ini adalah sebuah rak, harganya 225.000 guys. Warnanya white gray. Langsung aja kita buka dan langsung kita pasang, bongkar hingga jadi seperti apa guys. Raknya gede-gede. Ini kita pasang dulu. Ini dari bawah gini. Ada contohnya. Ini ada kita dari manual. Bagian bawah gede. Gimana nih biar supaya nempel ke situ. Ajan dulu. Oke guys, kita pasang. Kini kita dapat apa namanya, roda. Dia bongkar pasang, cuma sekali pasang susah dicopot. Susah ini. Terus yang madu sama kan, tinggal pasang doang. Makan. Udah jadi gitu kan. Bisa diatur, bisa miring sana, bisa miring sini. Oke, 225 kita dapat buat naruh di atas, buat naruh apa terserah sih. Mau ditaruh di mana, buat mainan, buat barang-barangnya. Ya enggak? Tuh. Bisa madep sana, bisa madep sini, cuman dia ada relnya. Ada relnya. Ada rodanya. Mantap guys, tinggi 225.000.